Maria Domingas Fernandes Alves, ne'ebé ema hotu hatene ho naran Mikato, hakarak hato'o mensajen ida kona-ba problema boot ne'ebé ita hasoru iha uma laran. Kualkér tipu violénsia ne'ebé ita hasoru iha uma laran fó impaktu tebes ba iha membru família ida-idak, liuliu ba ita-nia labarik sira no família, membru família hotu. Tanba ne'e, mai ita hotu hamutuk haka'as an hasoru kontra violénsia, tanba violénsia ne'e hahalok ida ne'ebé bele halo ita la sente feliz. Iha família nia laran bele sai fonte de domin, no bele halo ita hotu moris di'ak bainhira ita halakon violénsia ne'e. Ita hotu kria ambiente ida di'ak hamutuk iha família nia laran, no kontra violénsia hasoru labarik, hasoru labarik feto sira, no hasoru inan feto sira. Mai ita hotu hatudu hahalok ne'ebé di'ak ba malu. Mai ita hotu respeitu malu no domin malu. Ita timoroan bele halo mudansa ida-ne'e. Karik maluk sira esperiénsia violénsia ka sente iha ameasa nia laran iha ita-nia uma, favór liga ba Polísia Nasionál Timor-Leste, VPU, iha númeru 78186551. Se imi presiza asisténsia psikolójiku, favór liga ba liña telemóvel 12123, hodi hetan apoiu psikolójiku ne'ebé estabelese ona husi Ministériu Saúde. Atu hetan asesu ba servisu apoiu seluk ne'ebé iha, favór haree iha.